Mwanche omoriri karibu sana ase omorobori okoruga ase erigisa y'ebiombe y'amase eyemo aiga ase omorobori ase erigisa nigo tokomanya ng'a nigo togotara gusii engima na isiko ya gusii eria twakoretera obuya na obwansu ase ebiombe ao ao na ase esafari yaito togotamboka ebitunwa na ebitongo chibara nebibara, goika toike ase ebinyoro konyene ki'abanyakiombe, inki bagokora ase emegano yabo. Rero ey'amasemo nigo twatarire goika ase eward ekorokwa Esise, egotoka ime ebunge ya Borabu, aiga ase ensemo ya Mecheo, nao tokomerana nekiombe gekorokwa ng'a The Sisters of Mecheo Widows, abwo bagochia gotomanyia emegano yabo igoro y'ekiombe kiabo gia Sirigisa. Nkorokwa Geoffrey Onsarigo, Ensemo eria ende akorwa ng'a Lukas, omogaka omoisia omotambe, karibu ase omoroberi bw'ebiombe na sindikisa. Gwana mechio, mbuya more? Korango igo emore nomogoko? Mwagokire? Tiangono nekiririato? Oyio nomogoko bw'abana kiombe ba mechio bakorwa ng'a the sisters well, the, the sisterhood of mechio widows nabwo bigatosang'a nabarobwo iga iga y'amasemo batomanye emegano ao ao naye bwata tobaise gosuka Lakini omogoko bw'okonyora getembe, tiga toigwe korwa ase bare mbare nomogoko bori. Getembe tware koria. Nero twayenyora. Getembe tware koria. Nero twayenyora. Sarigo tware koria. Nero twamonyora. Sarigo tware koria. Nero twamonyora. Getembe tware koria. Nero twamonyora. Getembe tware koria. Nero twamonyora. Sarigo tware koria. Nero twamonyora. Sarigo tware koria. Nero twamonyora. Ndero twamonyora. Nero twamonyora. Ndero twamonyora. Nero twamonyora. Mbuya mono sana, asante sana. Mbuya mono. Omwanchi omorigereria ng'a oyio nomogoko. Nagotebi ng'a abanyakiombe baiga nabang'ina ababoraka, abwo bachire amo gokora sindikisa y'ogokonyana, naboigo mbabwate omoroberi ao ao. Inche tinkoyakwana nyanyare y'amasemo nkoreta omorai obo y'amasemo, rigera tomanye ng'a inki bagokora ase embeo. Baba mbuya ore ase amarieta, inki okorokwa? Ase amarieta nkorokwa Margaret Kerubo. Naye omonya omorai bw'abayi ekiombe eke? Inche omorai bw'abang'ina. Margaret Kerubo, Eh. nomokong'u ore bono? Nomokong'u. Nabo ndoche oragerete buya. Eh. Oh, naende okambuete mono chi mbuya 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 okoragera. Mbuya kabisa. Karibu sana Margaret. Bono ase embe omwanchi omorero okorigeretie gari. Eh. Totebi ng'o ekiombe giachagete kia the Mechio Sisterhood uh, Widows. Ekiombe keria kia Mechio Sisterhood of, eh, Sisterhood of Widows Mm. twachagete 2020. 2020. Eh. Ehe. Korwa omwaka elfu mbili na ishirini mpaka bono mogendererete. Eh. Totebi nki eke mogokora ase ekiombe eke? Ekiombe eke iga ntobwate ngocha tore twasaba, twasoma ebuku, naende twaratera ake igo. Togokorana agwo, twasemania buna tobwenerete koba ase chinka. Igo mwatera, mwasaba, mwasomania. Goetania ayio onsi, ande ake ekero togokwanera omoroberio iga bw'okoumerana kwaino, nki ekeri mogokora nabanyakiombe ande ake kwegendereria? Kwegendereria, ntobwate merry go round, Korwa tore chibesa siringi elfu eyemo eyemo kera omotienyi, twaa oyomo ogenda kwegendereria. Mokorua elfu eyemo kera omotienyi, mwaa omonto oyomo. Eh, Ekero tokoumerana tarehe kumi na tisa kera omotienyi, twaa twarwa chibesa echio. Na goetania merry go round eye iga, ntobwate table banking, tobegete chibesa shares chia members, tokoreta emesa. Twakabesania buna obwate okogania. Yaani goetania okoenana ebesa eria mokoumberana mwarwe merry go round naende mobwate table banking. Table banking eye iga nki mokonyekora totebi? Table banking eye iga tobwate obobesa bwaito twaretete amo iga shares kera omonto aruete, tokoreta emesa twakabesania twarwa interest ya 10% ya chibesa chiria kwaira. Ikomi igoro ya emia. Eh. Ekero kwa kwairania ikomi igoro yatigara ase emesa, kwakabesigwa chiria kwa kwaira, kwairania interest. Gokonyora omotienyi onde gokoera torareta besa chiria torachinyore naende nabo okoirania interest. Kwa twagendereria igo okona gwekonya igo konya. Ande ekeene omogenderete gosanga ase obuya bw'ekiombe, aye omonyene buna bono omoraai obo bw'ekiombe keria. Inee! Abande mbare bagogenderera gosoa, gose abande nigo bagende gotiga? Yaya bagenderete koba ororo. Abagenderere gocha ororo abange. Bono aye buna omonyakero, omonyakero bw'ekiombe eke, ekiombe giagokonyire? Giankonyire mono. Ekeene nonye ekeene? Ekeene. Giagokonyete bori? Giankonyire. Rigia ringori motebie giagokonyire. Giankonyire mono. Kabisa. Oroche agotebia nobogasi okwo, na obosibore ng'a kiamokonyire. Totebi ng'o nki ekiombe giagokonyire baba? Giankonyete, ekero nanyorete chischool fees chiambwatire, ngacha nkabogoria chibesa korwa ekeombe eke iga, ngatara Migori maate ase akorokwa Kuria, ngakomboa emegondo. Koratiga akabesa aka g'ekeombe, abanyakeombe yakire chinkobi, akabesa aka g'ekeombe agakeba agokwa, gagakoira mpaka Kuria. Kai, gagosaria omote mpaka Kuria. Nkagenda nkaigwa Okanyora akagondo. Emegondo naye ekare emegare, Kai. nkakomboa, nkarema, ndareta endagera nasomeria abana bane naende ba- Imana namanya oragere toigotete. Nekeene nagotebia, igo endagera nereka, Eh, nero. okoria, Eh. goetera ase ekeombe eke. Eh. Onye komina abanto abaya sana. Bono igwa nkoborie, goetania endagera eye akagondo karia gwakomboete kuria ase enchera y'ekeombe eke, sindikisa eye iga mogokora, naende besa egatiga rwakora ki? Ngwakanera ande abana eschool fees. Igo mbanya goseria. Yaya. Nobare esukuru. Bare esukuru pi. Tari amang'ana amaya. Amang'ana amanene. Igo mwanche omoreri ng'a ase enchera ya bene kegima etogokwana, nduserie omwana oyio gochia magega. Ase enchera ya bene kegima togokwana egento ekiya keria ng'a aye omonyene ande akorigeretie ekeombe eke iga. Koigora omogano ore iga omuya bw'okumia ng'a omwana omwana bw'omong'ina oyo iga tari goseria school fees. Omogondo onyorire koria, obekire kende noakoria endagera korwa goeta ase ekeombe eye nsindigisa. Bono ande ake mwanchi omorigereria okorigetie egari, naro okweboria ribori ng'a Inee, gaki ekeombe nki bono kerankonye? Nekeene ng'a inche omoboraka ninche oinie ekeombe? Bakwane ng'a ababoraka bamino bare gaki. Ababoraka nankobatebia iga, Bokerera, karu korwa agwo ase mokona kwererera na gwetumata, ramokia iga, umerana iga rosie ekeombe, Moro morete chibesa mobeke amo, egekogera umoja ni nguvu, mosuke motwe nabo mokonyora mwabokire mwarure korwa aria ase mokona Ege gwateba ng'a kobwatana okoboko noyomino nabo mogoika chinguru, lakini aye bieka tokonyara. Tokonyara. Aye ore nyomba iga aria obwate obwoba, okorera, okonya gwetuma tancheti ngobwatana nabaminto tiga babe nabwo bachire, ngokwore enchara. Noborimo? Bana mbakoenda sukuru. Bana mbakoenda sukuru, lakini kore ase ekeombe. Bana bagochia esukuru Buya, buya mono, endagera, basome, naende baragere. naende obe buya. Naende babeke chianga. Okire buna okire iga. Ee, buna nde iga. Onya komimorocha amang'ana aya namaya? Naki ekero ekorokwa sindikisa ng'aki? Tebi ng'a sindikisa, kora ngoiga. Sindikisa. Tebi ngori sindikisa. Omwancho oria ere okorokwa ng'a sindikisa y'ebiombe ey'amanse amokoruga amechio borabu ase ebunge ya borabu Aiga ase Esise Ward togosenga amo nabanyakiombe bare iga iga bakorokwa ng'a The Mecheo Sisterhood Widows. Nabwo aba togosenga nabwo ase ase embeo. Mbuya mono sana baba ase ogotomanyia amang'ana amaya ase enchera y'abene. Tiga ngo aye omonyene ande ake tweneki ng'a Inee! Abanyakiombe aba barabwo nomonyakerogo obatebire, Nkonyora bare amaya aiga ase enchera y'abene kegima? Inchuo ngo baba oratotebie ng'aki okorwa ase amarieta? Ase amarieta nkorokia Jane Nyamoita. Ke Nyamoita naye? Nore ekiombe eke? Nonde ekiombe Ke eke. Nyamoita mbuya ore? Mbuya ande. Nekeene arore omo obosimbi bore. Ee. Bono riria Nyamoita ominto, aye naye nore ekiombe ng'a okwabegete ekiombe eke ng'aki gwagotoka bono aye? Ekiombe eke iga, Ee. eki naroche ekiya, mwana tagoserigwa ase esukuru. Aye omonyene aba abankwana bare esukuru? Abana ngochia bare esukuru. Mbari goserigwa? Mbari goserigwa. Igo mbuya bare? Mbuya bare. Ehe. Bono igo, ekeombe eke iga, yaani ekere ekiya, giatorusirie ase atambe buna intwe ababoraka. Buna intwe ababoraka igo togwetera amang'ana are amakong'u mono. Eto yaani korwa Tiga abaga. ndarakoborie, ande ake aye buna omoboraka ore ase ekeombe eke, inki giagokonyire aye bene? Ntebi inwe namba eyemo. Inche ekeombe eke iga giankonyire, abana bane batari goserigwa, Nagorire ebinto korwa ase ekiombe ntabwate, naagachire enyomba, nagorire eng'ombe, bono igo ekiombe eke kiandusirie ase atambe. Nobwate eng'ombe y'ekiombe eke? Nimbwate Oigwete eng'ombe. amang'ana aye bori gaki? Mokogoka? Mwakire ng'o ching'ombe? Bono omwanchi omorere omong'ina oyo iga ominto ogurire eng'ombe, igo rero ngokama ore. Nomanyete gokama? Ngokama nde. Okamanya gokama? Ngokama Omanye ande. koigwa omanyete gokama? Koranga oyo tokore ngoika. Koranga oika. Kabango. Kabango. Ng'aki moroche? Ng'aki moroche? Ng'aki moroche? Igo obwansi obo nkonyora ore? Nkonyora Naende ande kwabeka mono. monwe ore? Nabeka Sibango monwe, ndore. Sibango. nabeka monwe, Igo ayande omwanchi naone. omorigereria ng'a ase enchera y'obwansi obonene ekiombe giamokonyire abwate akang'ombe. Eye etari nomogaka, lakini eng'ombe neke abana nkoragera bare. Aye okirete kare noigwete amang'ana aya? Ekorwa ng'a sindikisa y'ebio y'ebiombe. Sindikisa. Mbuya mono sana baba asante sana. Moche morigereria onye gotobwatia emase mono omoroberi okorwa ng'a ebiombe biaito ekero tokonya gosanga gaiga nababwatani b'ekiombe eke kia mecheo. Sisterhood, widows, nabwo abatosang'ana baria. Ng'aki okorwa ase amarieta? Nkoroku Karen Kerubo. Karen mbuya ore? Mbuya Ng'aki ogogete igo ore nomogogo sana? Mbuya rero gwatete. Ore ore nomogogo? Gwatokwania. Kwagogire koba getembe? Inyigwete buya. Imbarenge bagogete buna ere? Korangora kinto keria getembe mware koria mwanyorete intwe ng'agosanga. Toratere ngo naro aro gaki. Tware koria, eh, Kera ndero bono. twaenyora. Tware koria, eh, ndero twaenyora. Eh, ndero twamonyora. Eh, ndero twamonyora. Buya mono sana. Bono omogoko oyio naro nekeene noro. Niigwete Bono buya. gwateba okorokwa ng'a Karen. Karen Kerubo. Karen Kerubo mbuya ore? Naye nomobwatani bw'ekeombe eke ore? Gochagera riria riga Karen. Korwa buna giachagete. Ke, noure? Nonde. Okong'eto? Nkong'eto. Obwaterete? Mbwaterete. Tokorwa? Tinkorwa. Rero ndakomonyera ngote Karen, Karen koratige ekeombe eke iga abanto akwansa ababe bare bagokogamba bobe. No- Norwo? Tinkonyara korwa. Tokorwa? Tinkorwa. Moigwe nogokanire? Takorwa, tokorwa. Bono inki kwarorire ekiya kere ase ekeombe eke? Amaene inche buna nasoete ase ekiombe eke iga omoraria, ntagete kogotangasera ng'a emechando yonsi yarenge mwane nare korora ng'a emechando tekorwa oo igo yaruete oo. Ekaera pi? Ekaera pi. Okayakera okwaeri. Ngatwara mpaka chisuguri ntarengereti ng'a nintware. Ai, ai, ai. Omwanchi omoriene oigwete amang'ana ayio bori, esuguri masekani, mwa Karen oyo noere. Igo rero ngocha mwabe esuguri Yaani ere obuya. tindikochandeka. Goetera ase ki eke? Goetera ase ekiombe. Sindigisa. Sindigisa. Ehe. Eh. Arabwo abana bane igo bagosoma buya, naende igo mbwate omogooko ase eng'encho nonya nokobeka chianga igo tokobeka buna onde bwensi. Koratiga, Naende. koratiga, agwo yangokire. Igo nkwesoka ore nomokungu Nkwesoka bwensi buya sitengo. buna emadam. Yaani onye gokorwa omokungu onde bwensi gagotara para naye nabo ore buya. Nainche nabo nde buya, Ogotara buya iga naende sitengo buya. nondigerete okanga Ka- omosacha nakwete. Ore buya. Inde buya ekiagera Nagochiara nkobeka ekeene pi naende bono ikwaroka nomonyaroku ore buya, ore smart. Ng'a ga- tari buya moroche? Ekeombe kiagerire, eki nkiagerire. Ekiombe eke. Sindigisa. Sindigisa. Ehe. Goetania igo, abakungu aba gotogosegetana, naende twaenana obong'aini, yaani gokorwa riroka rituko rito kare koumerana, gonkorwa ororo gonkorara chitoro chionsi, Ogwenete. inyigwenete Omoyo ore buya. korwa ase enkoro. Goetera ase ekeombe. Goetera ase ekiombe eke. Aye ngokora ebirengererio ore iga agwo omogaka asire tokirete kiri, tori kwanda ase abang'ina bande mobwatane ekiombe gia Sindigisa. Bono ebirengererio bioka gwachandekire obwate stress y'omotwe. Rora kare nare omonyaroka Inde smart. are buya are smart. Ng'aki oroche amang'ana ayio? Ehe. Amen. Naende goetania igo, Ehe. ekero nanyorire chibesa echi iga buna mwaigwa omorai oito atotebie ase okoimokia chironi, titori konyara koba to yaani giankonyire, tindi konyara koba nkonya kogambwa goetana ebinyoro ng'a igo nchandegete gose naki. Buna nachiete nkaimokia ebesa eria ng'ora igo bokiriri iga, nkaenda ngakorera omochando onde iga, yaani ng'endererete buya. Igo ng'a ekiombe eke giankonye ntabwati mariomana korwa ase abanto Omotari bande. nare goteba ng'aki, Baa amaiso. Baa Bono aye amaiso. obaete amaiso Inche igoro mbaete buya. amaiso ng'endererete Nyomba ere buya. igo. Igoro ekiombe. Igoro y'ekiombe. Bono ande ake Karen ominto. Rero ase omorwoti bw'ekeombe, Getembe Radio na Getembe Television, mbare batagete ase eriono bakorigetie ase etelevision ense engima. Mbaro bacha bakumeti ng'a kumbe ekeombe nkorosia kere omong'ina otigire na omogaka tobwate ngokware, oba smart, abaari bakwanire kwanza ba oria okorigeretie. Nari bono, Eh. nabo nare kobatebia iga ababoraka baminto, kamoranche ande onsi asore, Anche omobeka, bekana amo, rangera naberanyare ng'a naberanyarekane ng'a mokebwati, lakini chaka korwa bono iga buna mwatororire iga rero, rangerania amo iga, mobekane amo abakungu, na mochakere nonya na emerongo ebere ebere, mobekane amo, at least mobeka mo monyore mwee omoyo bw'okogenderera na gosiria emechando yonsi na obosooku bwonsi tobwate buna ababoraka. Kamoranche imokerera igoro, Genderera motari korigereria magega, timobasa gotiga amang'ana aya. Biaborosare mwanchi boria asante sana Kalen ase inche obosemi obuya. Egento akwanire iga iga ekiombe ng'a aye omong'ina ee nabo ogotigwa rero ngwatigwe nomogaka tobaisa konya korera ekiombe bagocha amo babekane buya rero abwate chiombe ngotuga are chingoko osimekire endagera ngosomia are abana goetera ase ekiombe nekeene abanyakiombe nekeene nere bagosindigisa sindigisa naki bago Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Enyagitari ya Selfacare Medical Centre ase entunda entang'ani ase riroba ria Gusii nigo egokoretera efree general medical camp etariki 25, 29 na etariki 30 chi'omotienyi oiga ogatato omwaka oyo iga ase enyagitari eyio inki barabe bakorigereria general consultation amang'ana amaino. Mang'ana amaiso, Mother Child Health gose MCH, naboigo Family Planning, nayande amange. Inchuo omerane nabanyagitari korwa chinse chi'omoiko na isiko ye riroba ria Gusii. Inyora iga, gochakera ense eyemo goika chinsa kende chi'omogaso, ayere gekogera nabo oranyorwe neribaga. Inchuo origererigwe oringorigwe bosape ase Free General Medical Camp ase amange bakere esimi ase namba 0799747414. Onde ore na igori ria SHA inchuo rituko erio oiranerigwe gekoera abamanyi ba SHA mbatuke ase ensemo eyio. Silver Care Medical Centre iga ere mbarabare nekanisa ya Gekomu SDA ase omochie omwembe. Naki bagokorokwa ase amarieta? Twamanyete nkorokwa Esther Mwango. Naye nobwatani bw'ekeombe ekio? Nobwatani bw'ekeombe Esther Mwango. Esther Mwango. Ee, mbuya okorerekana. Esther ndi nki gwasoerete ekeombe eke bono ekebe iga naye nki giakorete oro? Ekeombe nasoete ororo ekero nanyarete nchandegete, nabwate besa nkorwa school fees, ekero nanyarete abang'ina babekani namo ng'a nekeombe togochaka, Togachaka ekeombe, ekero twachagete gochaka kobeka korwa shares, nkanyora nkoroni inde korwa ororo, egankonya naroni naruere abana eschool fees, yankonyire abana ba basukire bako ba bake bakorire na abande mbarakora, bono bono ntogendererete timbwati mechando ya school fees. Koratiga, igo rero omwana tari gocha agosumbwa enyomba, eschool fees ngoakana ore. Eschool fees ngoakana Mbanto ki inde. bagerire ogoakana? Abanyakiombe Aba iga, abang'ina baminto barigere ringo iga, nabwo aba, nabwo aba, mogosia amang'ana aya, ekeiririato ngeikere. Mwaigure amang'ana aya? Bono goetera ase ekiombe eke bakobekire buya rero mbuya ore. Mwago gaki ekororekana ekero kwarenge isiko otarasoa kiomera bono ng'ai ore buya? Bono ninde buya, nonya nagobwasara bwane bwarenge obokene obwo nabwate, obobesa obo tokonyora nobwa emerigo orande nanyora, nanywanchera obwasara bwane, ndoche ng'a nkonya kogenderera buya, Koratiga, bono igo buna nagokire. omong'ina omong'aini naende ore ekiombe, naende nkorusia ore akabesa ekiombe kwamenta obobiasara, kwanya kogenderera, kera rituko kwabeka, omogusia agoteba ng'a ki, kanyama gake gakure obokima kee, nekeene? Iga aka gake gake gakure obokima ekee mwago, mbuya omenyete. Kai! Bagateba ng'a gechara kemo ngegoita ki? Gechara kemo ngegokora ki ege? Eke gioka ngegoita nda. Ng'a nimokore iga, eke gioka. Lakini bire bibere iga, eke na eke, nao bikomigenda binyiate bisoke emege. Bagamba, ekiombe keria nekiya kere. Nkeri kiya yaye. Naki naye ngosoa oro? Yaye. Tori gosoa? Tinsoeti pi. Keri kia moino aria? Keri tingosoa. Omanyete oria oria are iga, oria omanyete, rora abande na agakungu karia nakabwate omotwe ore. Nkogamba bare? Ya, ee, nkogamba bare. Mbare gokora? Ee. Aye nore ekiombe eke? Yaya. Aye ekiagoro eke? Eke. Ng'aki okorokwa ase amarieta? Amarieta ane nkorokwa Stella Kemunto. Stella Kemunto, naye nki gwachoenetie ekiombe eke bono? Inche ekero omogaka one asirete, omoraai oyo bwoito bw'ekiombe eke akacha bakamwane, ogontebia omokungu oyo, takonya kwerera. Inchuo ngonchwe ase abakungu bande tosemane. Bakang'ika ang'e bagantebia naki tokomenya, bono nimbwate abana, natigeretwe abana abake. Nabo ngoicha bono ekero nka bikasinyete pi nabatebia gaki chigo igo, korang'a ching'ana iga. Bang'a nasokia omwana ogenda esukuru, konya gokora ebiane nimbwate agachae natora, nimbwate eng'ombe nakama, nairania. Naende naganyera naende engaki ende. Igo bono goetera ase obosemi bwabo, natenenire buna mokungu onde bwensi ore nomosacha oye nyomba. Igo rero naye kore nyomba omong'ina oboigwete buya ng'a inche nomokungu sitengunde buya, Igo igo. egese inche ekeombe. Ee. Inche omoreri noigwete, ing'a agaenorwa, omogusi agoteeba ng'a ki, onasebi asemie omwabo. Naye enoka korwa agwo asore, ore iga agwo nyomba okirete kiri, abakungu bande bagendereire ase ekeombe, Baboraka abang'aini ba Yeso. Koigwa amang'ana aya? Bono tiga ndakoborie, ande ake goeta ase ekiombe eke iga, oroche omonto nare iga aria omokungu nare nere ore iga aria oikaransete ore iga bosa iga, ere nabo are iga. Ng'a inche tindochi bono inche omanyete nabo onde. Mokwanere oria okorigereretie. Ababoraka baminto more sukari, onye tobwati tori kiombe kende gionsi. Inche nobosemi bwane nkorwa ng'a koranche, takonya kwerera ochandegete ng'a bono inche igo nkwereire, orabogete abwo, soa ase abakungu bande, semani, nyora nonye nonye mono mono okonyora ekero aba buna bono ekero omogaka akure, omo abanto abakungu abande bagocha nyomba bacha gokorigereria ng'aki omenyete. Kwanyora tobwate nonya na esani, nonya na egento abana bakorarera, ko gwasoire ase ekeombe, nabo okonyora nonya na oborangeti, kwaretire oborangeti, abana bararera, kwabekire omwana esukuru otare konyara, omonto orora ng'a bono, buna mosa mokungu onde ore na mosacha, naye nabo ore nabo mobwekaine, nabo okoimokia omwana oo gwakoba kwabeka esukuru, kwairana nka gwakora ebinto biago. Naye ore masitare. Igo. Amang'ana amaya omwanche omoreri na omotegereri ekorwa ng'a Getembe Television Network naboigo Getembe Radio 102.7 bono ekero ore omorobori okorwa ng'a ebiombe na sindigisa yema asemo ekero togosanga naye iga iga ase ward yesise ebunge ne ya borabu bang'ina abaiga ekiombe gekorokwa ng'a The Emechio Sisterhood Widows nabo togosanga nabarwa yema asemo andake buna ababuraka ningani komanya barabu Nere bare ase ekiombe, abanto ngoteba bare omoboraka agoeta emechando emenge. Mobwate emechando bono? Nero. Lakini korate toranyore emechando, narore iga omo- omo- omonyaroka nare iga, omonyaroka nare iga omoke pi ase bonsi, baba ng'aki omonyaroka mbuya ore omo- omogisangi. Mbuya mono. Omanyete bono naye omoke, Eh. abanto aba nabanene Aba asore. nabana. Ng'aki naye ng'aki okorokwa? Inche nkorokwa Joyce Kerubo. Eh, Eh. naende omanyete oinyore ng'a Joyce Kerubo obotenenku mboro, Eh. oise korora iga nabo kore obotenenku ngobo Obotenenku bwachire, mboro, eh. abwate chisemi chinyinge. Eh. Joyce naye nore ekeombe eke? Nonde ekeombe eke. Nki giakobeka ase abana aba abake? Aye inche ekeombe eke kia abana aba iga nainche naroche ng'a tiga nchiche mbere ororo, inye gosemia abana aba. Abana aba ekero oboboraka bwatocherete, Buna bare ababoraka iga. Tiga ng'o ndabore, mbamanyete amang'ana agokwana. Ee. Mong'inane, monto monene? Monto monene? Aye otegere na korigereria, monto monene? Bono magwasinyirwe aye, monto monene? Naki gekogera are iga iga? Ehe. Ee, nkonya gosemia abana aba iga ng'a tibakira ase bare, bamanye ng'a ekero basiretwe nabanchwa babo, tari bagokira aria banya korera ng'a abanchwa babo mbasirete. Baimoke basoe ase ebiombe, ebiombe ebi nabio bikobakonya, banyore ebesa basomerie abachokoro. Abachokoro buna bono chifees chiachire chinkong'u, chibesa echi bagocha basaba buna mwaigure tokonya gosaba goeta iga chikonya goeta bagasaba, basomerie abana. Onde taiyo bono iga ore isiko, abana babo na esukuru bare, ngosoma bare. Ekero ore omong'aini okogenda ase ekeombe ogosaba ebesa, ebesa nkogokonya ere. Tari okobera isiko abwo onya korera ng'a obe nache nchandegete omogaka one nakwete, yaya, igo ogochecherigwa. Naye gwasoa nonye mogondo kwarema kwanyora chinyeni kwaonia kwasomeria abana. Aye bono magokora, ekeombe giagokonyire kende? Giankonyire, kiagera. Tebi ng'a omong'ina omino gani ki Aye giagokonyire? omong'ina ominto ore omoboraka, tagoikaransa aria onye kobua ng'a ochandegete, ng'a tobwati kende, soka origie endagera orie oe abana, na eyende oe abachokoro bao. Ee. Rero yare koba tori keombe, Naende buna ore omong'ina omonene omoburaka, nabo kware koba nore iga smart? Yaya, Eh. eh, smart iga, Eh. inki gete ntabe smart? Eh, kware koba tore kiombe nkoba Eh, koige? yaya nare koba smart, Eh. ekeombe eke naki kiagerire inde smart. Giakorosirie. Giandosirie. Giakobekire Naende buya. kiambeki, naende buna bono buna ande iga nkororekana ande omoke. Eh. Oche morierie obo nobosemi obonene korwa ase omong'ina ase enchera ya bene kegima ase esindigisa y'ebiombe. Teba sindigisa! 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 Eye ensindigisa y'ebiombe. Bono nganetie eyemo ase emoibia mono sana. Ande ake tonyore ngo mang'ana abere barabwo ng'ababoraka mechando ki bagoetera na ayande akonya gokonya konietera omanye ng'a emechando eye nere ororo. Inchuo ngototebi mechando ende mogoetera baba nki korwa ase amarieta. Ase amarieta inche nkorokwa ng'a Phyllis Nyakerari. Nyakerari mbuya ore? Mbuya ande. Phyllis mbuya ore? Mbuya ande. Naye nore ekiombe eke? Na inche nonde ekeombe eke, ekiagera egekoroto eke nakio mbegete. Nakio obegete. Ee. Inwe nababoraka, emechando ki mogoetera? Intwe buna ababoraka, emechando nemenge togoetera. Aria isiko ase tomenyete ase chifamiri, oboene bwaito tiboiyo. Amaene pi oboene titobwati ekiagera, igo okonyora ng'a baria baminto, baria batigirwe bamwabo omogaka, Kobarenge moyo barabwo batakwete rende, yanyarekana ng'a nkotonyanyasa bare, nabo ekonyarekana nonya nomogondo mbari gokoa ebinto biao buna ebwenerete. Yanyarekana nonya engoko yao kogwatugire, nabo omonto araiche abogorie aire, kogochia komoboria ekiagera tobwati ase ogochia koriboti, ekiagera kogochia koriboti ase omogambi, Amaene kwanyora ng'a omogambi oyo tari gokorigereria, Oirwe ekiagera kende, oirwe kende, obekire moguko, aye tikwabwate kende kware gwatigwa komoa, okounererigwa. kwaunererigwa. Kiringo igo. Abanyikomera ekeene? Naboigo, naboigo. Ayio namang'ana a firiesi ase emechando eyio bagokora, korakini inwe baria mogokora boigo, style up. Igo mbobe sana omunya omoboraka moboene bwaye oyo nomogambi nacha boronge monto kare kouneria aboraka nere mokorere bo motebi mbobe mogokora bo fire simbuya mono sana inchungo baba naye narore okoro nokobwate emechando nki eke ng'aki okorokwa Nkorokwa Martha Bosuri. Martha Bosuri mbuya ore Mbuya mono emechando ki mogoetera noboraka. Emechando emenge togoetera intwe buna ababoraka, nkonyanyaswa tore, sana sana buna chinka chinka chiaito tore na abamura aba abanene, nkotonyanyasa bare. Buna inche nsa goteba omogano one, nigo ore bwa omokumi. Omogaka one osirire amatuko atari make ang'e 24 years, agantigera abana, abana abwo Nabarendire gocha gocha, buna nabarendire gocha gocha, nonya amenyete timbwati morembe. Omomura ominto oyo otigete twarenge babere, omogaka one na omomura omonene otigarete. Omomura oyo ombwatire ong'irire ase ekina koti, ng'a atagete twaterane oboremo obwo nateretwe na omogaka Igo one. oganeti goteba ng'a ngoetera more emechando mokounererigwa chinka chiaino, Nkounererigwa tore buna mono ababoraka, sana, buna ababoraka. oboene bwaino mbori gotoka. Mbori gotoka, nogenda nonya nase abagambi, ogotebiwa ogende okore buna omomura oyo omonene akwanire, gose onye nemonga, ntebe for example narenge ase omong'ina ninche inde omokogote. Monga, monga teri korwa ase omokogoti, emonga nigo egotigara koba Bono ase okounererigwa. Igo ng'unereiri buna inche inde iga. Martha, Ee, inche Nkwani baba, ning'unereiri, nkwani baba. ning'unereiri. Martha pole. Omonche oborigererie ng'a ayio onsi mbuya mono sana baba. Ayio onsi noigwete ng'a nemechando. Ebiroka bagoetera, amanene sana. Abana bao bagoeta emechando, abande bang'ainwe bacha kobachaya abang'ina abaiga, namang'ana ande amange. Ayio ababoreka batakwana. Kore nekeene boria abana baino nko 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 nkobe nkoreria bare amang'ana. Inchuo ngokonfirm, inchuo inchuo ngokwana amang'ana aya. Nyakwane ngoga iga, ng'aki abana baino bakoba ekero baga bararia. Abana baito bagochaywa, mbari gotaka baburukana na abana babande. Ekiagera omokungu tabwati isemi akoga akogambera mwana, tari kogambera mwana buya buna baria bare babere bakogambera. Omwana oo okomo yaani akororwa buna okororwa, buna ore oyomo, tobwati kende ogotebia mwana. Abanyakeombe ebibe ebirengererio ebiya gose nebibe? Nekeene gose bagoba naboigo? Bono tiga ndababori gaki, buna more iga nekiombe kiaino ekiya kia widows, moranyore omonto obabwatire okoboko mogani? Moigwe buya, nainwe mokine buya, nonya bwenyu nigo mosimegete bobe buya. Morai, enamba eria yaino y'ekiombe nereri eye, nabo nganeti motoe enamba. Enamba y'esimi? Yes. 0725 0726 340 380. Naende irorera. 0726 340 380. Obwate rigianda ng'a ekiombe eke naye nogente gokebwata chinguru, gocha bamenyete buya, lakini ase inchwe bagoetera amang'ana amange nababoraka. Ekiombe eke nabo gesira, mwanche omorigereria. Eyemo ase emo, nekeene? Mwagokire? Teba ng'a chinguru nchirasindigisa. Teba ng'a sindigisa. Buya mono sana mwanche omorigereria. Asante sana. Aya namang'ana amansi omwanche omorigereria ng'a twasangire ase obuya bw'ekiombe na sindigisa. Gati gokobasemia obomo bweka ng'aki ayio ore ase oikaransete tobwati kiombe kende gionsi. Ire egetambokero, ire egetambokero. Inee! Ekero ore ase ekeombe enchara nekori? Omwana naserigwe? Ng'iraneri, enchara nekori? Omwana naserigwe? Endagera nebore nyomba? Nosinyu gwesoka? Nobe twabuse enyomba yao buya? Oigwete batebire yaya, aye ngokobori ng'a inee enchara nekori? Ee. Noire omwana esukuru? Yaya. Bono rende nki ekiaye bono nki ogochandekera? Soa ekiombe. Ekero agaiwa omwanche more ng'a tigokora omorero bw'esinigisa nebiombe. Mwagokire? Mwagoka buya? Kabisa kabisa. Omwanche more ere ng'a goikera iga abwo noo twakorire omoroberi bw'esinigisa nebiombe korwa eyemo ase eyemo iga mecheo ase eward esise goika engaki enane ekero togocha ngocha ande seino ase ekiombe kiaino. Motomanye emegano yaino, nainwe motebi ng'a nki mogoetera. Lakini koigwete riyanda ri'ogokonya abanyakiombe, basire eyemo ase eyemo goika engaki ende naende toumerane ase omorero bw'ebiombe sinigisa y'ebiombe ime ya Getembe Television na Getembe Radio. Chinkorokwa Geoffrey Onsario kwa niaba ya Lucas Mogaka twabwaterana naye omoriri na omotegereri bye bye God bless you so much see you kora ngoiga.